¿Qué tal, amigos? Pues estamos iniciando una emisión más de su programa favorito llamado Degustando. Los saludo con mucho gusto. La verdad es que hoy, después de un buen aguacerazo y una granizada que cayó aquí en la Ciudad de México, el día de hoy ha hecho un calor endemoniado y bueno, pues no es la excepción aquí en el piso 223 de la Torre Latinoamericana, desde donde estamos grabando. Pues como ya nada nos puede tapar el sol, nos pega de lleno y no saben aquí cómo se siente el calor aquí en la Torre Latinoamericana, pero bueno, pues ni modo, tenemos que cumplir los protocolos sanitarios vigentes. Y pues bueno, el día de hoy, la verdad es que me encuentro acompañado de una banda bastante buena, bastante rica. Ellos se llaman Natural Sounds y saludo con mucho gusto a Jesús Piceno. Hola, ¿qué tal? Gus, muchas gracias por la invitación. ¿Cómo estás? Por fin ¿Tú qué tocas? Yo soy baterista y toco también un poquito de glockenspiel en la banda. Ok. Luego, aquí a mi derecha, o a mi derecha, ustedes que me ven, a mi izquierda en la pantalla, tengo a Andrés. ¿Cómo estás? ¿Qué hay, Gus? Muy bien. Todo fine. ¿Tú qué tocas? Yo toco el bajo con los Natural. Perfecto. Y acá abajito, pues está conectando ahorita Joel, no el de los, ¿cómo se llaman estos brothers? El de los americanos, los que eran los brothers, que eran tres también, ¿cómo se llama? los Jonas Brothers. Los Joel, Johnny. no el de los Jonas Brothers, sino Joel, el Joel nacional, el región 4. Ahorita con barba y bigote. Sí. Pero bueno, pues a ver, cuéntanos un poquito cuánto tiene la banda de haberse formado, de dónde nace el nombre. Pues llevamos aproximadamente, bueno, justamente el 20 de abril fue nuestro tercer aniversario. Ok. Ya van 3 añitos de que empezamos con esta onda de estar pues tocando juntos, ¿no? Y conocernos y experimentar. Y pues Natural Sounds fue como el nombre que se le ocurrió a Joel un día que estábamos como buscando, ya sabes, el nombre del proyecto, y así fue simple, ¿no? Fue como de, pues, se me ocurre Natural Sounds, ¿no? Y después con el tiempo fue como chido porque se acopló muy bien a las características como ya sonoras de la banda, ¿no? Y así, no sé, también qué nos puede aportar el compa Peche ahí al nombre de la banda. Pues igual fue como el trip de qué es lo que queríamos hacer como con la música, qué ideas como congeniaban bien para ponerlas como en un nombre corto, ¿no? También vimos como de, no, pues igual tiene que ser algo que suene bien a la primera y que tampoco sea como un pergamino o algo tan largo, ¿no? Pero pues como que llegamos a la conclusión de que buscábamos como una especie de conexión con la naturaleza entre lo musical y nosotros, y pues el nombre quedó así, ¿no? Como al tiro. Oye, no, y la verdad es que medio pegajosón, pues, o sea, sí, como que te oyen, pues, y sí te identifican, ¿no? Con nombre. Ándale. Oye, ¿cómo es el proceso de composición? Cada quien tiene su aportación, hay quien llega ya con una idea estructurada y los demás la visten, o cómo lo hacen. Sí, pues justamente tiene las dos que mencionas, ¿no? O sea, por lo regular alguien luego ya tiene como una idea o una melodía, o una armonía, un ritmo, o en este caso nosotros nos basamos mucho como en las sensaciones o en los paisajes sonoros o en lo que vivimos día a día, ¿no? Entonces tratamos de musicalizarlo, ¿no? Entonces luego es como tener, no sé, la idea de plasmar la tranquilidad, por ejemplo, del bosque, y entonces ya lo compartimos entre los tres y ya lo solucionamos musicalmente, ¿no? Y la otra parte es como alguien ya trae su idea, ¿no? Así de, mira, yo quiero que suene esta parte aquí así como medio funky, medio latinosa o no sé, y que después sea muy tranquilo y que te lleve por medio de una espiral o no sé qué sé, ¿no? Entonces, pues se respetan como todas esas ideas y es como se van formando las rolas, ¿no? Es como si fueran bloquecitos, cada quien tiene, y después ya se arma algo choncho, ¿no?
Oye, Andrés, en esta parte ¿Qué de pasó? combinación de naturaleza y sentimientos y todo eso, hay gente a la que de repente le encantaría vivir en una cabaña dentro del bosque, ¿no? Con la tranquilidad, escuchando. A Pero hay mí, por gente, ejemplo. por ejemplo, pero hay gente a la que dice, no, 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 o sea, yo sin internet me muero. Bueno, me hicieron la eutanasia, ¿no? Este, Sí. Oh, en el caso de ustedes, por ejemplo, pues, finalmente ustedes tratan de reflejar un sentimiento, un momento, vaya, un sentir, un vivir. La gente, ¿cómo los ha recibido? Pues bien, yo siento que bien. La neta, ha habido como buena conexión con la banda, con las personas que van a escucharnos. En cuestión de. Pégale al monitor a ver si se destraba. ahí estás. Bueno, sí se trabó, ¿verdad? Yo creí que era yo. Sí, no, no, se trabó ahí. Bueno, a ver, cuéntanos tú en lo que regresa. ¿Qué les estaba diciendo? A la gente, ¿cómo los ha recibido? Pues, sí, muy bien. Mira, nosotros en un inicio, como que teníamos la iniciativa de entrar como al mundo del jazz, ya sabes, ¿no? O sea, ahí con los grandes maestros. Y la verdad sí, o sea, se portaron muy chido muchos de ellos y nos abrieron sus recintos para poder tocar ahí. Y a la gente que pues escucha o está más familiarizada un poco más con el jazz o con este tipo de música más experimental o así, como que reacciona muy bien la banda, ¿no? O sea, sí cuadramos con ellos de alguna forma, nos aceptan y van a los conciertos, así. Pero también hay otro público, ¿no? El cual no está tan familiarizado con el jazz o con el funk o con la experimentación sonora y escuchan más reggae o más ska o más rock o más punk y de alguna manera les gusta también, ¿no? Y nos han dicho que es porque, porque igual no habían escuchado tal vez algo, o sea, fuera de lo que están acostumbrados luego a escuchar las personas y otra porque se identifican tal vez con esta onda que a nosotros nos gusta mucho, que es como loquear, ¿no? Igual en la música, ¿no? O sea, yo desde que soy chavo, cuando trato de pues, tocar y así, me divierto, ¿no? O trato de ahí desahogar muchas cosas. Entonces, pues también eso está muy, la banda tiene mucho de eso, ¿no? Entonces, creo que también esto es lo que otra gente que no está familiarizada con el jazz entiende y siente y es lo chido, ¿no? Que les gusta. Sí, porque el jazz como que se ha estereotipado para gente así como medio intelectual, ¿no? Medio formal, y entonces Ándale. el hecho de ir y escuchar jazz y dices, bueno, ya me siento como escritor de la Condesa, ¿no? Y en cambio, cuando escuchas otro ritmo, como tú dices, es la expresión de mis sentimientos, pero hay gente que de repente llega y hace catarsis con la música que está escuchando y siente y vibra al movimiento de lo que ustedes están haciendo y eso es lo padre, que al final del día tú logres o mediante letras o mediante música llegues y logres transmitir ese mensaje que al final del día pues es tu grito de guerra, ¿no? Sí, no, y aparte, o sea, yo creo que independientemente también ya sea un ritmo en específico o una armonía, yo creo que también por eso decidimos igual el Natural Sounds, ¿no? Porque también son cosas muy naturales, ¿no? Las que tratamos de musicalizar, ¿no? O sea, como por ejemplo cuando estás en el metro, cómo te sientes, ¿no? O que dices hace ratito el calor, ¿no? Por ejemplo, yo cuando tengo mucho calor me sofoco y siento así una onda que está medio extraña que siento cuando es el metro a las 3 de la tarde o así, ¿no? Entonces, pues eso también lo siente todo el mundo, no precisamente un músico, ¿no? Y eso está chido, o sea, que también puedes musicalizar o hablar con la música, pues esas cosas, ¿no? Y está cool. Pues sí, la verdad es que ahorita que no nos está escuchando Andrés, yo sí te recomendaría, pues perdón, me pescó aquí en Otro, medio, ni hablar, otro ¿no? baterista ibas a decir, ¿no? Sí, no, otro roomie, ¿no? Porque veo que ahí Ah, sí, no. Oye, Andrés, ya, ahorita perdón. Natural Sounds cuenta con disco, están en producción. Digo, evidentemente ahorita pues no se puede. Sí, Hay algunos planes que están parados, pero ustedes ya cuentan con un disco, están produciendo el otro. pues contamos con un disco como de larga duración. Que No, está ahorita como está ahí Se está en yendo. se llama Motion.
como un SD se está yendo. Chale. Sí, estás trabajando. A ver, ahí está más chido. Pues, te oímos, ándale, ¿no? Te oímos, a ver. A ver, ahí ya está. Va. Ándale, a ver. Pues bueno, te platicaba que sí ya contábamos con un disco que se llama Emotions, que está en Spotify, en YouTube, y lo estamos sacando físicamente en estas tarjetas, que son tarjetas biodegradables, con algunas incrustaciones de semilla. Okay. Se alcanzan a ver por ahí. Sí. Y estas tarjetas vienen como con un código de descarga y una página de internet en la que ya tú te metes directamente desde tu Mac o desde tu celular o cualquier como dispositivo. Te metes a la página, metes el código y te descarga el álbum. Cada tarjeta tiene dos descargas completas del Emotions. Y ya, pues lo descargas y después plantas pues lo que sería la tarjeta. Y te crece un vegetal. Hay algunas que son de chía, de chile, de zanahoria, y pues hay como variedad. Entonces, pues las traemos en este formato. Ahorita en vez de discos físicos, sí tenemos unos, pero son como versiones demos, que pues creo que ya ni hay. Bueno, ya nada más nos quedan así como poquillos, pero principalmente pues estamos moviendo lo que son estas tarjetas. Oye, y está... ¿Las tarjetas en dónde las consiguen con ustedes o dónde las compran? Con nosotros tres pueden igual entrar a la página así de Facebook, de Los Natural, o de Instagram, y ahí nos mandan un mensaje y ya que les interesa alguna tarjetilla y pues nosotros pues los hacemos llegar. Como estamos en 3 puntos diferentes de México, pues ya así nos queda pues chido pues a cualquier lado, ¿no? Ajá. Y pues ahorita sí estamos trabajando en la otra producción. Estamos ya con las ideas de composición y todo este rollo, aunque todavía no se graban, todavía no están como en ese punto. Pero sí ya se está trabajando el próximo material. Oye, y ustedes que están conectados con estos sonidos de naturaleza y con el hecho de transmitir esta parte, ahora con este encierro sanitario y el hecho de que estés pues conviviendo contigo mismo las 24 horas al día y que de repente descubras cosas inclusive dentro de ti mismo, ¿no? Que a lo mejor no sabías que tenías o a lo mejor una parte tóxica, ¿no? Que todo esto, evidentemente, se ha despertado el instinto inspirador de composición o han tenido problemas para componer las rolas del segundo disco. Pues ahí es como cada quien su punto. Yo creo que, por ejemplo, ahí a mí, pues es que es como bien raro porque, o sea, no te puedo decir que toda la cuarentena he estado así como todos los días como sacando cosas nuevas, ¿no? O sea, o ideas que me vengan como para una rola o así. No me pasa tanto, ¿no? Digamos que hay algunos días que hago otras cosas, ¿no? Que a lo mejor no tiene nada que ver como con tocar, pero pues sí me doy un tiempo así en la noche ya que estoy en el relax o en la mañana despertando, pues sí trato de todos los días al menos darle un rato, ¿no? O el de braille o realmente como enfocarme a estudiar algo, ¿no? La neta. Uh-huh. Entonces, pues sí se ha dado sí se ha prestado a como más ideas, pero que no puedo ahorita como tal concretar que sean como ya una rola, ¿no? Ajá. Uh-huh. Pero sí, definitivamente, pues sí, todo lo que está pasando influye, ¿no? Influye en la música que a partir de ahorita se está creando, ¿no? A la de a huevo. Perdón. Oye, acá Joel ya nos puso su música y su fiesta, pero no se deja ver. Y ya se fue, ¿no? O sea, de plano nos ignoró. ¿Y a ti cómo te ha pegado esto de composición ahorita en la cuarentena? Pues igual, chido. O sea, mira, por ejemplo, yo trato ahorita como de pulir mi técnica, por ejemplo, y de aprender pues un poquito más de armonía y ritmo, ¿no? Que estoy como aprendiendo el glockenspiel y esa onda. Y pues ahí practico, pero igual luego se me hace como un poco difícil, ¿no? Porque también estar todo el tiempo luego en el instrumento como que también te genera algo ahí extraño, ¿no? Y se disfruta, pero también como que a la vez bueno, para mí es como un poco luego cansado, ¿no? Digo, chale, ya quiero mejor hacer otra cosa, ¿no? No sé. Pero, por ejemplo, en las canciones que tenemos, ya tenemos canciones que son como del nuevo material y las he trabajado y siento que ahí sí fluye un poco más, ¿no? O sea, como que ya tengo una estructura
y ya puedo trabajar encima de ello y puedo generarle más cositas y pues que enriquezca la pieza, ¿no? Y así son como dos procesos diferentes, ¿sabes? Que están como pues ahí chistosones. Pero pues también está chido estarme encerrado porque te das cuenta como de luego de las fallas que tienes, ¿no? También como músico y como persona, ¿no? O sea, también te das cuenta de muchas cosas, de hacer tanta introspección, ¿no? Así todo el día estar aquí, así en el cuarto, es como de, ¿no? Sí, pero claro. pues es chido, ¿no? Se disfruta y se aprende y se trata de mejorar siempre, ¿no? Claro. Oye, ahorita la casa productora de Persa está pensando en encargarles el disco, la obra maestra, ¿no? De Natural Sounds, un disco con 5 rolas. ¿A qué 5 bandas invitarían para grabar este disco? ¿5 bandas? Duetos, para hacer 5 duetos, ¿a qué 5 bandas invitarían? ¿Para tocar con nosotros? Sí, claro. Órale, esta buena pregunta, es difícil de contestarla. Pero ¿qué nos la repartimos entre Pechi y yo? O si está Joel por ahí Joel también. Joel ni está, ni lo vamos a invitar al disco. Pues, ¿Nos la repartimos yo o solamente o cada quien 5? A ver, pues yo diría que 10 cada quien, ¿no? No, pues yo diría que los Bad Bad Not Good está chido. Yo creo que los Bad Bad Not Good estaría chido. Okay. Vas, güey. Órale, ya así de grandes, ¿no? Sí, no, sí, puede ser nacional, internacional, viva, muerta, o sea, ustedes deciden 5 bandas. Claro, bueno, no, pues me gustaría tener así una colaboración con Jojo Mayer, que es mi baterista favorito. Estaría increíble poder así tocar con él, ¿no? Y que sonáramos juntos ahí, las 2 batacas, no, hombre, imagínate. Eso estaría muy bien. ¿El tercero? El tercero, ¿quién estaría chido? Pues ya tiene rato que no veo que toquen, pero estaría chido que tocaran los Shook Trio. Esos vatos de aquí, estaría bueno. Los de Sandra. Sí, ¿eh? Los de Sandra. Los de Sandra, Cuevas, no, está Juanjo Gómez. Ya. Shook Trio. Shook Trio, Trio, sí, lo de Shook y Juan José y el Jorge, ¿cómo se llama? Jorge Servín y Chuck. El Chuck. Ajá. Ellos estaría chido. Con ellos. Para la jam. Sí. ¿Y acá, el cuarto, cuál sería? ¿Cuál te gustaría? Miles Davis. Pues, una experimentación así, un free de aquellos con el maestrazo Adrián Escamilla, con Germán Bringas y con Remy Álvarez ahí, ¿no? De sección de metales. estaría chido. Sí, estaría fuerte. Sí, que ando buscando a Adrián pues, para promocionar este proyecto que anda ahí haciendo en beneficio de los músicos, ¿no? Está súper buena onda esa onda. Sí, una súper iniciativa, la verdad es que ha tenido buena respuesta. Bueno, y el último, para cerrar con broche de oro, ¿con quién les gustaría? Lo decimos ¿Mande? No sé. ¿Qué dijiste? Lo decimos 3, ¿no? Sí, ¿no? Yo digo, yo Coltrane y tú dices Miles Davis, ¿no? Sí, estaría bueno, la verdad. Digo, Miles Davis estaría padrísimo, ¿no? Imagínate. Sí, estaría chido. No, pero yo creo que el Kamasi Washington, yo creo que estaría chingón. Más chido, perdón. Oye, y esta banda que regularmente le abría los conciertos a Carlos Santana, ¿cómo se llama? La que cantaban todos tus muertos o todos los muertos, Ay, se me fue una... Todos tus muertos. ¿Cuál? ¿Todos tus muertos? No sé. No, bueno, se me olvidó, pero ahorita me acuerdo, pero esa banda estaría padre. La verdad, yo los vi en 2 conciertos de Santana y la verdad es que unos chavos que traen una energía impresionante, ¿no? Y creo que y ellos son muy dados a buscar, a cantarle en esta onda de reconocimiento como honor a los muertos, ¿no? A tus ancestros, a toda esta onda. Se me fue ahorita veo como se llama, si no lo pongo ahí. Pero bueno, pues la verdad es que, chavos, es
una plática entre cuates, entre camaradas, cortita, sustanciosa, pero el chiste es que hacer ruido. Yo la verdad es que sí les recomiendo mucho que a Joel pues ya lo corten del proyecto, porque si no es capaz de cumplir con una entrevista, pues nada, no es cierto, como creen. La verdad es que han estado las redes fatales y bueno, tenemos bastantes problemillas ahí, pero Pues me mandó acá unos mensajes de que es de conexión, yo creo que más bien su conexión es la que valió por ahí. Sí, porque sí se estuvo intentando conectar ahí. Sí, entraba y salía, pero bueno, pues ya habrá, oportunidad de reencontrarnos en otra entrevista. Y bueno, pues contar con su presencia para que la gente los ubique, cómo los encuentran en redes sociales. Pues estamos como Natural Sounds y la palabra clave es jazz. Estamos en todas las plataformas, estamos en YouTube, en Spotify, en Facebook, en Instagram, en Twitter, en Bandcamp, en todas las plataformas. Y pues también en nuestras páginas personales, ahí pues, todos nosotros, para que ahí ya pues puedan estar al pendiente de las fechas que no sabemos si van a venir o no. Pero pues sí, y pues de todo, ¿no? Ahí de la música que nos gusta y toda esa onda. Ahí podemos estar en contacto. Perfecto. Pues para que la gente los escuche, los conozca, los que no lo han hecho y los que sí, pues se sigan enamorando de su música, se van a quedar con este videíto que se llama, la canción, ¿cómo se llama, perdón? Pues es un fragmento de una improvisación que nos aventamos con nuestros compas de Salamandra. Okay. Entonces, es una sesión general que hicimos, pero decidimos agarrar esta parte de pura improvisación libre que nos aventamos ahí. Entonces, este es parte también como del trip que traíamos ese día. Uh-huh. Entonces se llama como tal improvisación. Bueno, pues señores, se quedan con Natural Sounds, con este jamcito ahí que lo tienen, y la verdad es que escúchenlos, disfrútenlos, gócenlos, y sobre todo en cuanto la pandemia nos permita encontrarnos en algún lugar, en algún evento, pues pídanlos, soliciten que estén presentes ellos, porque la verdad es que suenan bastante bien. Mi estimado Jesús, muchas gracias, mi estimado Andrés, muchas gracias. Les deseo toda la suerte y el éxito del mundo, que sigan creciendo y pues en algún momento, en algún lugar, en algún espacio nos encontraremos para darnos un beso, un abrazo y pues disfrutar de su música. Gus, muchas gracias. Qué chido que andas haciendo esto a distancia. Está genial, yo creo que tiene todavía con esperanzas, ¿no? A los proyectos y a las bandas y a la música aquí en el país, ¿no? Eso está chido, qué chingón que lo haces. Gracias por el espacio y por la invitación. Igual, Gus, gracias. Gracias a toda la banda que lo vea también. Perfecto. Cuídense mucho, gente. Cuídense mucho, cuídense de más, cuídense, exageren en su cuidado y por lo pronto pues se quedan aquí con este videito. Nos vemos en nuestra próxima emisión. Adiós.